Hæ, ég heiti Ívar, ég er osteópati og sjúkraþjálfari og ég er eigandi stofunnar Osteo Nordic sem er stærsta stofa í heimi. Í dag langar mér að tala aðeins verk í öxl sem er svona mjög svona stórt topic sem maður þarf aðeins að svona skilja með öxlina. Það er að öxlin er sá liður í líkamann sem hefur stærstu hreyfigetu og þegar maður talar mjög stóra hreyfigetu þá þarf maður aðeins að skilja að stöðugleikinn er þá þar af leiðandi minni en til dæmis í hnénu þar sem að hnéð er svona mjög stöðugt út af ligaments og í öxlinni eru ekki mjög mikið af sinum og ligaments sem halda öxlinni stöðug. Öxlin er stöðug út af samvinnu hjá vöðvum og vöðvarnir sem koma inn í öxlinni eru margir þannig að og margir af þessum vöðvum eru innervated af mjög mikið af taugum þar sem að stöðugleikinn þarf þá að hafa mjög mikið svona samvinnu frá vöðvunum til þess að öxlin verður samvinnu því. Og þegar maður svona tekur aðeins svona lýsir því aðeins, þá þarf maður aðeins að skilja að þegar maður er að hreyfa öxlina þá eru sumir vöðvar í vinnu upp í þessari stillingu og svo taka aðrir vöðvar við og svo taka aðrir vöðvar við og þessi hreyfing fer í gegnum 5 til 6 liði sem eru í öxlinni þannig að það er helling af hlutum sem þurfa að vinna saman til þess að öxlin geti hreyft sig og öxlin er mjög svona dependent á hreyfigetu frá hnakkanum, frá viðbeininu, frá hryggnum, frá upphandleggnum og mörgu öðru þannig að allt verður að spila og það sem við gerum sem osteópatar í Osteo Nordic það er að við kíkjum á öll þessi svona svæði og sjáum til þess að þessi svæði hreyfa sig mjög vel. Það sem líka er mikilvægt hér það er að kíkja á taugarnar sem fara til vöðvanna út af því að eins og margir örugglega hafa upplifað það er að þegar maður byrjar að þjálfa vöðva í öxlinni en ef að taugin er ekki alveg að virka þá er svona svolítið erfitt að þjálfa vöðvana og þar af leiðandi samvinnu vöðvana á milli. Þannig að Osteo Nordic kíkir á allt þetta og fixar svona hluti sem gera það að verkum að öxlin svona vinnur betur saman. Ef að ykkur langar að vita aðeins meira verk í öxl þá getið þið farið inn á bloggsíðuna hjá okkur og það getið lesið einkenni mismunandi verki í öxlinni, þið getið fengið góð ráð og góðar æfingar fyrir verkjum í öxlinni. Takk fyrir.